番組のハマったかわいすだ。Сіздермен бірге орман шаруашылығына арманда түскен жастар. Солай ма, достар? Да, тоқтар, тоқтар. Қандай арманда түскен? Не ол? Осын бұйырған осы? Не үшін бұйырған осы? Досым, сен бар ғой? Мынау түрімен бар ғой, как раз орман шаруашылығына кетеді тұр ғой мынау. Ойлашы? Қара, сен жұмыста жүрсің да? Қарапа, кетіп барасың. Ормандасың. Ағаш! Ағаш! Ағаштар! Ағаштар! Шүттей бар нақты. Күшті емес пе? Иә, күшті екен ғой. Иә. Ағаш. Ағаш. Ағаштар. Иә. Қыздар. Қыздар сұлу. Қой. Сенкі не важно енді? Жалпы жігіттер енді осы жан жақтан келгенімізге енді бір ай болды, сосын бір әр универдің қыздарымен танысқанымен по-любому біздің аграрлық қыздарын жендеткен. Нағыз сұлу қыздар аграрлық! Ал енді достар, осы аграрлық келіп қыздарымен танысқанымызды айтып берейік, әр түрлі факультеттерімен, Мысалға мен. Мен лесакта бір қызбен таныстым. Ол былай болды. Қарындас, осы кештен кейін сізбен орманға барып, от жинап қайтса қалайсыз? Ей, нағым жүрсің сен. Түрің айтып тұр ғой, орманда түрген келіне. Орманда түрген. Жігіттер, жігіттер, мен де қызбен таныстым. Инженер факты келген. Қалай. Оп. Қарындас, жалпы, негізі қолға айтып өтшіге қысылып тұрында, негізі ұялып тұрында. Сізде 15-ші гүл жоқ па? Ей, топас! Қайдан көрдің 15-ші гүл жоқ болады? Неге 16-ші гүл жоқ? Енді мен қыздармен таныстым, мен бетменті қыздармен таныстым. Ол бұлай бол. Оу, қарымда фигураңыз ат екен. Осындай тамаша кештен кейін бірге тезе жинап қайтса қалай болады, а? Әй, сенің айтып бар, қоғамдық жерде жүрмесін. Көп сөйлеп артық кетпей тұрған кезде біз бастаймыз, лесная братва!